Ifoni. Ijonga apha. Ndibeke somewhere apha ifoni yakho. Apha le. Alo ikhondom sile wenza ntoni ngekhondom? Condom. Mna nawasebenzisa ikhondom so ikhondom ufuna emotweni yakho. Ifuna nto. Wenza. Ndiyayithambisa ebusweni for amaqabuva. Uthambisa ikhondom? Yeah. Uyayithambisa? Iyazama yazi. Ikhondom. Yeah, ndiyithambisa for amaqabuva. Khawukho uyithambisa, ndithi ndithambisa ikhondom. Ndiyithambisa kaloku ngoku. Ndithambisa, ndithambisa ikhondom. Ndiyithambisa. Ndithambisa kaloku ndithi uyayithambisa. Kaloku andiyithambise. Uyayithambisa ndithi uyayithambisa. Ndiyayithamba kodwa. Yithambise kaloku ndithi uyayiqaba ndiqaba ikhondom. Yithambise. Yithambise. Ndiyayiqaba kodwa. Yithambisa ndithi uthambisa ikhondom. Okay, Yithambisa lo nto izosusa amaqabuva ethambisa. Ndiyithambisa ke. Ndiyithambisile. Qhubeka lo xa uyithambisa.